Hello guys, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Masan tuni nikho video sem kit thei a eikoi Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Ipi jongle, sopi u le nao ngailutna jal a tuni chan geiya hiche YouTube channel u hoi hih jongle, ngailutna jal a eihin vetpi jing a, comment ngai tahtah ho eihin bolpi jia, like, subscribe chule comment, share ho eihin bolpi ji ho jouse, loi le pai ho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Tulai hi phone kahin kisemdoh tah toh lhonin video ahoi ahoilou chu kahepon. Hiche kahin upload sunsun ho eihin vetpi jing jal un kakipah in, tuni nikho jong hin video, tahchapa gollhang pha ijam khat a kona thil kidang tah, ahitia anom khalou, um jong anom kha maithei hi, ahivanga keiman vang kamit tah kana mu kha nailou na, hijong kana he kha nailou hin, ana sa lheh uve. Kimkhat ding chun kidah jong umin, ngolhui jong umin, ahin, damdoi jong hi maithei, vitamin jong hi maithei, chilam poma chu kahe tapoi, ipi a pong ham vang kahepon, ahin hijongle hiche jucha nou amul keh nailou ahinga, aneh pau chu nasa kasa in, alungchang u ahiloule pasal khat hina vang kilang e ti kaseidoh nom in, hijeh chun hiche video chu fuh kasah behseh jeh chu, mipi ho amu kha nailou ho mu thei dinga kahin tahlang nom hintin. Acha. Lhai tang a. Ni ba lut nam. Ka ba berem. Lex na na bol ding. Acha, good. Hold on. Adang lou tam. Ka nungjui thei na. Acha, mix. Kong na khana pha ke kong. Ka le mang nung mi mala ka ne u. Yo pha e kam mui u yeng de, i piam ti les. Tu ta dung mui de. Pai la.